ṛṛay-nneɣ akk, Allah ibarek. Rasulullah, ncallah. Bismillah. Anda ɣer lḥuǧet, ncallah. Hḍer-as kan i les jeunes. Les jeunes ad d-ihḍer, ad ken-iḥfeḍ Rebbi a wladi, ncallah. Awen-iwenneɛ Rebbi Lezzayer ma tɛicem, ncallah. Ncallah. Iwenneɛ Rebbi lebla u lmaṣayeb. D ara ken-dɛuɣ. Nruḥ axxam Rebbi nedɛa-yawen, nettruḥ Rasulullah, nejmeɛ Rebbi tamurt-nneɣ d warraw-nneɣ. Ṭṭfet afus deg ufus, mačči yiwen ad ijebbed akken wakka. Ma d kenwi tettut ara tinna-nni n baba-twen d jeddi-twen. Inna yeqṭi-kuk zik-nni. Ṣṣbeḥ deg mara d yiwet n tiṭ-ikkuk, tibbib, tikkuk. Leɛca s-ini berka-yi wakka, iqerḥ-iyi uqerruy, maɛac ad uɣaleɣ da. Ad d-ikker ṣṣbeḥ kan ad s-ini tettuɣ ar tinna n baba d jeddi. Alors baba-tneɣ jeddi-tneɣ nekkni d Leqbayel. Ala wlidi, la tettut ara taqdimt-nni. Lbaraka tinna, akken teqqen d lbaraka i dderya n dderya n dderya-nwen. Ma ḍelmeɣ, astaɣfirullah.